Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo apresia ho ezisténsia Grupu Média Nasionál. Xefe Estadu hato'o apresiasaun ne'e wainhira hala'o enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál. Ho espontaneamente, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o nia apresiasaun ne'e ba GMN, hafoin enkontru mensál ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noé de Jesus, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Prezidente Repúblika nia apresiasaun ne'e nu'udar apresiasaun ida ba dahuluk dezde GMN TV no rádiu eziste. Liafuan apresiasaun husi Prezidente da Repúblika ne'e hanesan apresiasaun ida ba dahuluk ba GMN nian servisu durante ne'e. GMN, GMN ha'u haree momoos. GMN ne'e mak ninia notísia barak. Ha'u gosta GMN. Ne'e ha'u agora hatete de'it ba GMN. Ha'u gosta GMN, ha'u hadomi GMN. Grupu Média Nasionál nu'udar média privadu ne'ebé funda husi emprezáriu timoroan Jorge Manuel de Araújo Serrano. GMN hahú ho Jornál Nasionál semanáriu iha loron 19 fulan Dezembru tinan 2003, Jornál Nasionál diáriu iha loron 7 fulan Marsu tinan 2005. Entretantu, televizaun ho rádiu inklui online lansa iha loron 15 fulan Juñu tinan 2017. GMN nia ezisténsia atu divulga informasaun iha rai-laran, no mós rai-liur ba públiku liuhusi multimédia eletrónika, imprime no mós média online. Isaias Fernandes, Tito Lívio, GMN.